Тау-кен металлургиясы саласында аса ірі кәсіпорын бола отырып, ArcelorMittal Теміртау үлескерлік қоғамы ұлттық банк жүргізген ақыш долларына қатысты теңге бағамын түзетуді қолдап отыр. Жағандық қаржы дағдарысы нарықтағы жағдаймен тікелей байланысты. Сондықтан теңгенің жаңа айырбас бағамы бізге де экспортқа бағдарланған басқа ірі өндірістік компанияларға да оң ықпал ететініне сенімдіміз. Ұлттық валютаның түзетілген айырбас бағамы біздің ғана емес, бүкіл Қазақстан экспортшыларының бәсекеге қабілеттілігін артыратынына еш күмән жоқ, дейді компания басшылығы.